Tu jingkah Pathen thu chomcha houlim u hitin. Tulai hin ka lungthim a hin hiche thu hi nasatah in kei a hin um in ka he in. Hijeh chun hiche lai Bible chang hi khatvei hin sim inge katin. Psalm 23 chang 1 hi hin sim inge katin, Pathen thu chomcha houlim u hite. Pakai chu kelngoi china eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah kelngoi kol in eikolsah jin, kiling lou hel a tui veina pang dunga eipui le. Pathen in athu isim lhah nau ibonchauva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen. Hiche Bible chang hi ka lungthim a tulai hin kei a hin um in ka he in, mun dang in eikhoi thei be lou bang hin ka um in. Ijeh inem iti ahile, hiche Bible chang hi phatea na ven ahile, aneo penpen in jong ahetna, chuteng le alhai le ho, chapang ho jeng in jong ahet, simple tah dan a igel vang hiche Bible chang hi simple lou hel ahi. Asung thu hi ka ven ahile gil mama in ka mu in ahi. Hiche Bible hi isim le Leng David hin ngaichat dang ahilouva le deichat dang nei talou. Bolhingsen a um dan a, thu um dan in, chuteng le athu jong hi universal truth atiu. Alhanglhon a mo dih lhah jeng banga hi um ahi vangin, kinelna thei tah bah khat in aum in. Hiche hi thuchih ahipon, amavang la ahin, poem itiu chu ahin. Hijongle thuchih tabang khat a hi um ahi pa hi tuni hin kaga seidoh nom in ahi. Tumasanga thuchih lekhabu, thuchih bu ho, commentary khat kana simna a, kasimdoh khat, sappao a kisun khat hi kana simdoh in, chuchu tuni hin sappao khel a hin sei dang katin, eipao a hin akiledoh sa hi, kaledoh sa hi hin sei leng kanom in. Hiche thuchih hin iti sem itile, thuchih kisei ijat ham chu kinelna behel a dih ahije, ti chu hetna phatchompi a nei ding ahi. Ahinla, thuchih ijat ham chu alhangpi a dih ahi vanga, mun jouse le phat jouse a adih theilouna um ahije, ati chu. Nahet theinau chu na. Thuchih kisei ijat ham khat hi kinelna behel a hi, apum chang kei a hi, pum dih a dih ahi ti chu. Ahivangin thuchih ijat ham khat hi alhanglhon a adih vangin mun jouse le phat jouse a man thei lou, dih thei lou khat aume, ati ahi. Vetsahnan khatna, Pakai chu palvuma insang kisa tobang ahi. Proverb bung 18na chang 10 na chu, hiche chu ajo a isei u. Thudih kisei ijat ham khat chu kinelna behel a dih ahije ti chu hetna phatchompi a nei ding ahin, ati pa chu, chuchu ahije. Kon ipi sei jongle dih tou peh ahije, ati chu. Pakai chu palvuma insang kisa tobang ahi, ati chu, itih laiya jong dih jing jing tina ahi. Chuchu Proverb mama a bung 18 chang 10 a asun in ahije. Hiche chu ipi ham itile kinelna behel a aboncha dih ahije ati. Ahivangin anina adih theilou khat, thu khat aum kit in, hiche chu ipi ham iti ahile, kigol ngaipin itih geijin mi alungset e. Proverb bung 17 chang 17. Proverb 17:17 ahi jeng ana. Hiche hi mun jouse le phat jouse a dih thei jilou ahije, ati ahi. Hijeh chun tunia i Bible chang sim u, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin keima lhasam ponge, ti hi phatah a igel a ahile, adih jou jai nade o, ti hi lungthim a ingaito a ahile, kinelna thei tamtah um ahi. Leng David chun phat jouse a hi, Pakai chu kelngoi chingpa kahin, keima lhasam ponge, ati ahi. Lhasam louna a chu um mong mong hinam ti chu ivet kit na ahile, Leng David hi lhasamna a dimset ahije ti jong hi, leng ho jouse sanga jong alhasam pen hi le akilomna jong tampi um ji ahije. Aphai, tekah thun. Leng David hi ichan geiya hi thahatna ham ti chu ivet na ahile hat mama ahije. Philistine te galhatpa chu itobang mi ham ti chu gaveu hitin, ama toh akisatna lhan dan le agaljo dan hi themcha khat gave leu hen kanom in ahi. Hiche chu ipi ham iti ahile, Philistine te le Israel te chu kisat dingin ahung um tauvin, Philistine te chu Judah gamsung Succoth, chule Azekah ati kikah lah hin amahon ngahmun loupi tah ahin sem uvin, hilai chun apang tauvin ahi, ati chu. Saul in ami Israel te ho, asepai ho jouse chu agalmite toh kisat dingin ahin pui kit in Elah phaicham a hin amaho jong ahung uvin ahi, ati chu. Hilai dinmun laitah a chu itobang dinmun a ana um uvam ahilouva le, ipi ti ana um uvam iti ahile, hiche lai phat a hin Samuel lekhabu chu ina vet na ahile, amaho jong hi gal toh kisat dinga um ahi jing lai uva, amaho hin pao jou behseh louva um hileu kilom tah in akilangin, ipi jeh inem iti ahile, alang uva pang ahilouva le Philistine te galhat mi khat umin, atahsa jong lentah ahin, chule amin chu Goliath atiuvin, aluchang jong sum-eng lukhuh kikhuh a gihtah, asangkhol jong chu thi ompho tobanga kikoi, chuteng le agih dan chu shekel 5000 agih atin, chuteng le angalpeng tomna, sum-eng ngalpeng tomna jong chu ijat in agih dedem ahilouva le akitomna athupi mama ahi. Atenglung jong chu talhang ti aphai ati ahi. Samuel thotkhatna bung 17, chang 8, chang 7, chang 8 le chang 9 chu ive na ahile, Goliath chu apauvin hitin aseiyin ahi ati chu. Nanghon mi khat kilhendoh uvin lang, ama chu kahenga hung konsuh hen. Ama chun ahatna keitoh kisat jouva apana keima eitha jouva ahile, keiho Philistine mite ho hi kabonchauvin nangho soh a pang uving ting, amavang ken ama chu kajo a katha a ahile, nangho soh in kabonchauvin pang ngung kate, tin asamin ahi ati chu. Kisong mama jeng hi chu. Ijeh inem itile aompho hihen lang, chuteng le alukhuh hihen lang, angalpeng tomna ho seh seh jong chu chemjam a gasat tan thei hoi hilou, mi tahsa lentah, mi hattah ahi jeh chu kisong tah a chu pang ahin, hijeh a chu ama hi ti chu asam a ding le ahi jeng. Non, veuvin, mi khat in kilhendoh uvin lang, ama chu kahenga hung kon hen, keitoh kisat ning katin, kidel lha ning katin. Aman eijo ahile keiho Israel mite ho jouse a dingin nasoh uva pang katin, iham tia, ken ama chu kajo ahile vang, Philistine mite ho soh a Israel napan ding u ahi, ti chu ipi ham itile, ichan ham khat a hi kisonna lentah anei a, jo teitei ding ti chu gal chu pumjo a jo thei ding ahi atahsan jeh a chu Israel te chu noise tah a akoi ahi. Hiche lai phat laitah a David chu ipi bol ham itile, galhol a sepai kona hung jong ana hipon, amavang apan kelngoi chinga akoi, chuteng le a u te ho, galmun a um ho chu agavet lhah jap ding chu, hidinga chu ahin sol ahin, ahile ama ahungin ahile, hichan geija Goliath, mihatpa, Philistine te galhatpa, hutum tah a akisen loi loi a lhang asap chu ajan. Hijeh chun achom lama hin seiyin katin. Ipi asei ham itile, miho koma chun aseiyin. Hiche Philistine te galhatpa khu Israel te sujum dinga hung hile akilomin. Sujumna thei chana sujum ding angaito a, hitia khu kitum le lutna khu lhangsam ahin, iham tia, ama a kona khu Israel in ajumna diu, aladoh thei peh ding aum a, ama khu that thei ding aum a ahile, lengpan ama that thei ho chu, chuteng le Israel ajumna a kona huhdoh thei chu ipi ape ding ham ti chu asei kha uve ahin ti ta ahi. Hijeh chun sepai ho chun akoma ding ho chun haona jouse jong kipen tin, chuteng le achanu jong chu ama chutoh akichensah ding, chubana aphungkai a hiche galhatpa that jou insung mite chu lengvaihomna noiya hi ichan ham khat geiya hi amaho hi kilhakang diu ahi je. Force behseh a kibol lou ding ahi je ti chu lengte tabang bang hita chu. Hia chu hichan chu asei phat na chu ama jong hi hilai muna chu lut dinga um hitan. Hijeh chun Saul koma hin hiche thu hi galhung tan ahile, Saul hi kipah mama ahi je, Goliath toh kidel thei ding mi khat hi kagam mi, kanam mi ahilouva le Israel mi apen tah chu tin kipah mama ahi je, ati chu. Hijeh a chu ama chun Saul in David hi akouvin, ichan geiya hat ham ti ho chu adongin ahi ti chu. Ama vang chun, chujat chun itampi hi be hijongle, kelngoi kachinna a, sakei ho hung ho khu, kelngoi mana hung ho khu kadel jin akam kakeh jou nai ti chu. Hichan geiya chu kisong ta ahin, chuta kisong ahile atiuva. Amaho jong chun, a-omphoi hen lang agalvon ho phatah a ahin von ule, achatbut tapoi, ati. Hijeh chun ipi hijongle, David hin ipi asei em itile, hiche ho ompho kicham, kitomna hin ken gal jou pong kate, atin chu ho jouse chu apai mangin, ipi ahin bol ta a le, cha chu, mol khat akelngoi chinna a, atenggol khat ahin kichoi in, chuteng le, sapten sling atiuvin, eihon, i Bible uva chun, songse bom, atin songse bom khat toh ahin kichoi a. Chule, vadung panga chu song jol siusiu lum pilpil nga ahin kichoi in, chuchu ahung kon ta ahi ti chu. Ahung kon in ahile mihatpa masanga chun ahung ding tan ahile mihatpa chu avet a ahile anui jong ja thei talou, alungmo han ahi ti. Nang phengsan hi kei toh kidou dinga, kei toh kisat dinga hung nahim ati chu. Uicha nahi sa, mol khat nahin kichoi a hung nahim ti ahi. Goliath in aginchat dan chu ama toh kidou thei ding khat chu ama tabang bangin, galvon in hung kivon hen lang, chemjam khat jong hung kichoi hen lang, ahilouva le, tenglung ho loupi tah in hung hen lang, chuche toh kidel le, ati hi ding ahi a. Aven ahile, hichan geiya, lhasam tah hung kon chu aven ahile, ama hi, langkhat a chu ajah jong ja, chuteng le anui jong ja hi ding ahi. Hia chu ipi aseipeh em iti ahile, hung tang, hung tang. Namaltel ing katin. David tah hi maltel thei ding, maltel nahet uve. Anou khat itha, amal jong ikai a, ikai lhah jung jung taba khun namaltel ing katin ati chu. Namaltel ing katin, ganhing ho le chungleng vacha ho neh dingin nakoina tang ati ahi, hijongle la. David kisun dan hi, ajoi sei tau chu Pakai chu, kelngoi chingai chingpa hin, keima lhasam ponge ti. Lhasamna lou ding lentah khat hi anei ahi je ti chu, mudoh thei nau mi nei, kisong tah in. Tunia hi ka Pathen in nangma hi, ka khut a eipeh doh nahi tai, atin, ati ngam in ahi, ati chu. Hia chu ama jong kisong tah, hung kisong tah le kisong tah gel gel hung kidel ding u hitan. Ahivang a tuni hin Pathen hi koi langa pang am ti hi vet ngai hi sopite ho, chate ho. Hia chu tunian imalam jouse a hi nahinna, nadamna, nahatna jouse jong hi nanga hilouvin, ahilouleh Pathen a kona hi nahi, nakisunna pa chu aum ahile Pathen in napanpi ding hi ven. Tunin jong David in Goliath chu asong chu, asong bom a chun asakhao a song khat alan tah hin pei a, ahin sei ahile, apum chang kei a thi a kitom ahi vang a chu, adeh laidung ahom neo khat um chun, chulai sunga chun song chu aleng lut jel jel in asep in ahile, Goliath chu chubanga kihatsah pa, ahilou le thahat pa chu athum lhuh jing in ahi, ati chu Pathen loupi hen lang. Hiche ni vang chun Leng David in Pakai chu kelngoi chingai chingpa hin keima lhasam ponge, ati hi dih mama inte kati chu. Ahivangin hiche jouse chu aphat jouse na hi hung dih theilou ding khat iga ti chu ipi ham iti ahile, hiche jou jou a chun amaho hung vailhun uva, ahung kipatna chu ipi ham iti ahile, Saul in amite ho ahin kinungle kit na gal jouva hung kile uva chu, khopi sungdunga kona nupi hon phabep hung potdoh uva, Saul in mi asang asang in athat in, David in sang som som in athat e, ti la hi ahin sa tauvin ahile, kipah mama jong khut beh toh, tum ging toh ahin thou uva chu, chu ahin sei chu, hilai tah chu Saul in angai thei kit tapon ahi. Ipi jeh ham iti ahile, hiche lai Bible chang hi ivet a le lungset um tah khat ahi je. David in sang som sang som a atha a, ken sang khat khat baja katha hi ajou phat teng le, David hi kei khel a hi lenga hin chatsah pai ding u ahitai tin thangthipna ahin nei pai in, chuteng le Saul in David hi hiche jeh chun thangthipna ahin nei pai in, alungthim a lhagao bu, Bible a chun vel a chun Pathen lhagao bu ahin ti chu. Lhagao bu khat ahung valut pai in, chua kona chun David in semjang amut pet tah chun atengcha alan, bang tah phat tah kho beh jeng dinga ahin sei a, ahin kho ahile, David chu ana kichomdoh man in ahi, ati chu. Ahile chubang geiya leng khat in avet da ahilouva ahile, athi tiu hite. Mipa chun, keima lhasam ponge, ati hi adihna de o, tia ingaito thei, ingaito ahile, ngaito thei tah ahi, tin kagel in ahi. Abanin jong Engedi gammang a David akisel e ti ahet phat uvin, Saul in sepai ahilouva ahile, amite ho lhentum 3000 alheng kit in amaho hi apuijin songko hom jouse chu aga hol kit uvin, David hi tha teitei dingin aga del kit uvin ahi, ati chu. Hilai a chu Saul in le aloi ho ana kisel nau, ana kichol nau, songko ho mama a chu leng, David kati na, David le aloi ho ana kichol nau, leiko hom, songko hom a chu Saul le aloi ho jong chu hung kisel uva, hung kichol u ahin, ahung potdoh uva chun Saul hi ana imu hi ding ahin, chua chun aloi hon David koma, tunia hi Pakaiyin namipa, nagalmipa hi nakhut a napehdoh ahitai, natha thei ahitai, atiu ahi. Amavang that hel louvin akhut a, asangkhol ban hi ahin at tanin, ahivangin akisih mama e ti chu, Pakai thaonusa chunga kakhut kalap louna din Pakaiyin eituh tang hen, ati ahi. Pathen loupi hen lang. Veuvin, eiho hi kihile na, igalmi chu tha thei ahi pet na chu kiban tan mai thei hi chu. Ahilouva le tengcha chu alum lai chu tol toh kilbeh jeng ding chu, adip konga hi sutna, tol toh kilbeh jeng ding chu inop ahi je, ahivang Pathen chate ho chondan hilou ahi je. Hijeh a chu Pathen na hi hatlou petna jong lhasam louva kikoi ahi de o, ti chu ka ngaito jin ahile, Leng David hinkho hi ngaito khamset in ka gel in ahi. Hilai jong chu na kichai nai pon, mun khat jong ka ga sei kit nom in ahi. Saul khut a hi thi dinga kingaito, mihem hi o ka ngaito teng le, ipi ham khat man lou kei khat i gel a jong jan i imut mopi bon hahsa hi. Tuni hin David hi alung adong mama hitante kati chu, aboise hitante kati chu. Ipi jeh inem iti ahile ama hi tuni hin akilhavan kai jengin ipi ahin sei em iti ahile ama hin, Philistine mite gam a jamdoh theina hel khop in, lunggimna lentah anei jin ahi. David in, tua hi keima iti jongleng Saul khut a nikhat le kathi teitei ding ahitai. Philistine te mite gamsunga kajamlut tilou kei dinga thilpha adang imacha aumpoi. Chutile Saul in Israel gamsunga hin keima eihol chim intin, chutengle ama khut a kona keima kitoldoh thei joh ding kahi, atin ahi, ati chu. Chuchun ipi avetsah em iti ahile Saul khut a hi David hi thi ding mong mong a hi kigingcha, thina khop chang dinga mihem akiginchat tengle hinkho chu anom mo na ding e o, kati ahi. Ahile, hinkho hijat nom mo ding ahi phat a chu ama hin bailam pen a dinga, adam theina dinga angaito chu ipi ham iti ahile, tuni hin keima kagam, ahiloule Israel gam a konin pot ing katin, Philistine gam a hin jamlut leng, chavang chu kahinkho hi kakihuhdoh jou hamham ding ahi, ti chu adinmun ahung hitan, lungset um kasa ahi. Keima lhasam ponge, ti jing ahi jing vangin, alhahsamna hi, David lhahsamna hi atam mama ahi. Hijeh a chu, iti um tam iti ahile, David chu akipatdoh paipai jin achen, apanpi mihem 600 jen chutoh akilhonin, Gath lengpa Maoh chapa Achis henga achetai. David chu Gath khoa Achis chutoh achengkhomin, David jong ajite ni toh ahin, Jezreel khoa mi Ahinoam, chule Carmel khoa Abigail ahin, ama chutoh, Achis lengpa toh ahiuvin, lha 10 le lha 6 lang hel agam uva Philistine te gam a chun, ahilouva le Gath gam a chun, Gath lengpa kom a chun, tahsa hinkho kihuhdoh theinan agam adalhan, chule mi gam a, agalmi thei ho gam a chun aga um in ahi, ati chu. Vannoiya thil um dinga kilom chu ipi ham iti ahile, gamla tah a i um a, mi gam a i um a, hesoh genthei i tu tengle, ei gam a hung jam chu thil bailam ahin, thil kilom ahin. Tunia hi phatah in ngaito le chun, agam hitalou, mi gam, Philistine te mi gam a, phat jousea akisatpi te gam a, hesoh ni a, hilang gam kidel thei chu, vetemin, Leng David a dingin thil hahsa tah hiding ahi, ati pa chu mu thei ahi. Hilang hijongle atahsan dan, Pakai chu kelngoi chingai chingpa hin keima lhasam ponge, ati hiding ahi je ti chu tunia hi vet thei ahi je. Ajeh a Proverb in asei a, phat jouse le mun jouse a man thei hilouva kigel iti tabang thim uva chun, hihen lang hijongle Pathen tahsan te dinga chu ichan ham khat a man thei jinga um a kigel hidingin tahsan aum jon ahi, ti ahi. Hijat hesohna ho atuh jing lai le anei jing lai Saul in, hichan geija thoh jouna, hat jouna anei ho hi vele chun, lungdon umtah khat ahi e. Gentheina chu, David chu genthei lou hel ahi nai sai pon ahi. Hilai hin thil neocha cha hi mun ijat ham khat in sim inge katin. Sam 6-na, chang 6-na chun hitin asun in ahi. Ka genthei thohnan athilha pai ding kahitai, ati ahi. Agenthei lou hilou ahi je, hihen lang hijongle, agentheina ho hi, Pathen a hi angap jou ji ahi, hiti o, ti pa chu ngaito thei khat ahi je. Kona chang 13 a chun, eihotbolte khut a genthei hahsa kathoh ahi, ana tin. Abanin jong 13na chang 2na a chun, itihchan geiya kathoh a, kalunga hi, hibang gimna ho hi kathoh jou ding ham, ana ti kit in ahi. Sam 119, chang 107na a chun, eikibol genthei behseh jeng tai, ati ahi. Pa lhing khat in genthei hijat ahin sei. Eikihotbolna ho hi kaven ahile, thoh jou hoi ahipon ahi tia. Pao thei a, a-o sohdoh thei kiti hi ichan geiya na ding ham ti hi tunin sopite ho, nahon nageldoh kha uvam kati ahi. Ichan geiya hi kathohna hi kalunga kona hi kagimna hi kathohna hi ongthol ding ham tia. Pa lhingset apao thei hi igel ahile, lungdon umtah, lungset umtah khat ahi je. Eikibol gentheina hi ana behseh jeng tai ti jong chu Leng David in akam sunga soh ding hi iven ahile, ama hi agenthei lou ahipoi je ti vang chu tunin iseidoh nom uvin ahi. Sam 86 ma chang 1 a chun ajeh chu genthei tah le lhasam min ka um in ahi, ana ti kit in ahi. Pathen hi, nikhat a kasei ma bangin, Pathen hi phatah a ingaito ahile, atahsan ho, chuteng le ama a kingai joujai ho dinga hi kingaina thei Pathen mong ahi ti chu mu thei in aum in ahi. Hia chu, tunia hin, koi tabang ama a kingai jou lou te dinga vang chu, hesohna hi, ijat hijongle thoh jou hoi hilou ahi. Among mong in jong vele chun tulai igam uva hin, lekha them jong chapang ho, nungah gollhang le dimset dauvin. Keiho khanglai a BA kapass ho bang chu kangaito ahile, kamark ngo lhom a lhom chu ong pass course kitin tin na. 2 years bou kihi chu BA kisim jong chu. 2 years pass course kitin chin mark lhom cha cha jong a subject seu se se a chu akilolhinna ahile. 35, 36, 37, below 40 ho chu mi pass hi chu. Tulai a vang hi koimacha chuti talou chu. Ken tu masang ningkum lah dunga matric hung pass ho, kol ho, akithat hil hil ho, kana mu in 96% mu a kithat jong numei khat um in ahi. Amahon adil chu 100% adil hi chu, ti chu pa 99% beh hile ti chu. Hichan geiya chu 100% dil ho, um ho, kaven ahile. Eiho vang i vang o pha in Pathen lungsetna bangin Christian khat ana hiu ta kilhona Pathen tahsan mite ihi jeh uva hi. Ichan ham khat a lolhinna imu jongle kipah mama ahi. Miho hin Pathen neilou te hi kaven ahile kipah jou ji lou ahi. Thil neocha khat jong hi thoh jou lou. Thoh lhum thei lou, thoh thei, thoh jou lou mihem kium jing lai in tuni hin kaven ahile. Hitabang banga chu ichan ham khat a hi, Leng David in Pakai chu kelngoi chinga eichingpa hin keima lhasam ponge ati jing vangin phatah a kakhol a hiche Bible chang hi ken jong study phatah a kaven ahile. Dih lou, dih jou lou hile kilom um tah a, ajeh chu thuche isei bang uva chu dih jou lou hile kilom ma imu jing lai jouva jong vete mu uvin, ichan ham khat a dih jou ji hi je, ipi jeh ham iti ahile, Pathen a akingaina hi sang ahi je. Tunin matric pass 96% mu ho chun kikhailihna kham ahi nalai jeh ahile, eiho pass na hi ibonchauva kikhailihna thei. Amavang isei ma bang uva min Pathen ahena, Pathen a kingai jing ahile, alhahsamna jong hi Pathen thahatna vanga, ama hatna hilou, Pathen thahatna vanga, lhahsam louna a, chamkimna a, akigelna jeh ahi, Leng David in, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa hin, keima lhasam pong kate, ati joh, hidingin, tuni hin, ikoi thei uvin ahi. Hijeh chun sopite ho, Christa a nahinna, ahilouva le Pathen a nahinna, chuteng le nanga nakingaina pumpi ahi, Christa a Pathen a nakingaina pa hi, dettah a nakoi ahile, Leng David in Pathen suntah a anei a, lhasam pong kate, ati banga hi, eiho jong lhasam lou hela, um thei dinga, tunia hi, hiche thusim hi, isei u ahi e, Pathen in athu iseidoh ho, ibonchauva dingin, athah beh in phatthei eiboh peh kit tauhen.